Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube saya Yutari GNC, mitra resmi dari Armina Daily. Nah, di video saya kali ini saya mau berbagi tips kesehatan untuk si kecil. Nah, sebagai orang tua harus lebih bijak dalam pemberian obat atau antibiotik pada anak karena bisa berisiko pada kesehatan anak di masa depan. Bijak dalam penggunaan antibiotik sintetis buatan jika terlalu sering dikonsumsi bisa menyebabkan resistensi antibiotik, artinya bakteri semakin kebal melawan obat yang diberikan. Nah, antibiotik tidak bekerja untuk melawan virus, jadi jika salah berikan antibiotik bisa berakibat pada kesehatan. Antibiotik yang sudah diresepkan oleh dokter harus dihabiskan meski sudah terasa sehat agar tidak mengakibatkan resistensi penyakit. Nah, lebih baik pilih yang alami, aman, dan cepat untuk kesehatan si kecil. Pilih yang alami, aman, dan cepat untuk solusi kesehatan keluarga adalah Asia Pro, antioksidan, antivirus, antibakteri, antiinflamasi, anti alergi, antidepresan, anti kanker. Tanpa perlu was-was karena dengan 1 tetes atau 2 tetes Asia Pro setiap hari bisa membantu menjaga kesehatan anak kita. Antibiotik alami untuk kesehatan si kecil dan keluarga adalah Asia Pro Propolis. Ini mengandung madu, habatus sauda, dan sudah diolah dengan teknologi nano, jadi aman dikonsumsi si kecil meskipun dalam jangka panjang. Nah, nanti di akhir video saya akan saya tampilkan testimoni Asia Pro untuk daya tahan tubuh dan kesehatan anak. Oke, sekian sampai di sini dulu video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.